Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Pagi-pagi dibangunin Mas Haris. Kemarin sore bilangnya dapat keruwok apa gimana gitu anakan. Terus indukannya mau dipasang di jaring gitu, tinggal ada enggak indukannya, kenapa enggak gitu maksudnya. Kira gimana ya tempatnya, kita cari-cari dulu lah. Bilangnya sebelah kandang gitu, kita telusuri dulu, siapa tahu ada. Pagi masang keruwok. Pasang keruwok Haris diingi ya. Apa nggak masak? Anu anake kecekel omongin ning ndi ngene. Omongnya sanding kandang ngono. Haris. Siji kecekel siji ngono jareke iki. Itu, Bos. Kelihatan, Bos. Enek, Cong. Kecekel, Cong. Kena. Kena. Anu. Apa iki jenenge senar, Pak Oki? Racik. Payangannya Mas Haris, Bos. Racik. Pintar Mas Haris. Nyaraannya. Masuk. Cong, kena itu lono. Sebelah rumahnya Mas Haris ini. Ada aja Mas Haris. Ini namanya ayam. Pulang, Mas. Engko no. Ben oleh pitik engko.